Assalamualaikum sobat, langit sebagai makhluk yang sempurna, manusia sudah sepatutnya untuk saling tolong-menolong antar sesama, apalagi terhadap hewan yang mempunyai keterbatasan akal dan pikiran. Dan inilah video yang sudah kami rangkum, yaitu proses penyelamatan hewan di ambang kematian. Video pertama yang kami bahas ini sepertinya terjadi di negara Afrika. Video ini memperlihatkan petugas patroli menemukan seekor gajah yang terjebak di sebuah lubang. Yang bisa kita lihat bersama, ukuran lubang itu hampir sama dengan ukuran badan gajah tersebut, yang membuat ia terjebak di sana dan tidak bisa keluar. Dilihat dari kondisi si gajah yang sudah lemas, diperkirakan gajah ini sudah sangat lama terjebak di lubang itu. Para petugas dan tim penyelamat pun memberi pertolongan pertama dengan memberikan air ke mulut gajah itu agar ia dapat tetap hidup. Pertolongan pun segera dimulai dengan mengikis pinggir lubang agar menjadi lebih besar. Lalu, para petugas berusaha mengangkat kepala gajah itu untuk mengalungkan rantai di leher gajah tersebut, dan kemudian akan ditarik oleh mobil truk. Percobaan pertama pun gagal. Karena gajah itu terlihat kesakitan saat akan ditarik. Lalu para penyelamat menguruk lubang dengan tanah agar ada tumpuan untuk si gajah. Gajah itu pun ditarik kembali dan berhasil dikeluarkan dari lubang. Setelah rantai dilepaskan, ia masih belum sanggup untuk berdiri. Dan para petugas segera menutup lubang itu agar tidak ada lagi hewan yang terjebak di dalamnya. Video penyelamatan selanjutnya berasal dari negara India, yaitu menyelamatkan seekor macan tutul yang terjebak di dasar sumur di salah satu rumah penduduk di sana. Penyelamatan ini sangat berbahaya; tentu kita sudah tahu semua, hewan ini sangat agresif dan buas. Meskipun berbahaya, tidak menyurutkan antusias penduduk di sana untuk melihat proses penyelamatan tersebut. Yang membuat macan tutul itu terjebak karena sumur itu lumayan dalam, dan dinding sumurnya pun basah dan bertanah, sehingga macan tutul itu tidak bisa memanjat ke atas dengan cakarnya. Para penyelamat menguras air di sumur itu dan melemparkan ranting-ranting pohon agar macan tutul tidak terendam di air. Kemudian, macan tutul itu disuntik bius dengan menempelkan suntikan di ujung bambu. Setelah macan tutul itu pingsan, lalu tim penyelamat memasuki sumur untuk mengikat macan itu untuk ditarik ke atas. Macan tutul itu dibawa untuk proses pemulihan, lalu akan dilepas liarkan kembali. Video berikutnya berasal dari Amerika Serikat yang tepatnya berada di Glen Canyon National Recreation Area. Video ini memperlihatkan domba tanduk besar yang terjebak di dalam lubang batu yang sangat lebar. Jika tidak ditolong, hewan ini akan mati kelaparan karena di dalam lubang itu tidak ada sumber air ataupun makanan. Tim penyelamat mengalami kesulitan untuk mengevakuasi domba tersebut, dimulai dengan menurunkan tangga dengan niat si domba tersebut bisa menaikinya. Namun, rencana ini gagal. Kemudian, tim penyelamat memutuskan mengikatkan tali di kedua tanduk, lalu domba akan diangkat ke atas. Namun, rencana ini pun gagal dikarenakan bobot domba ini sangat berat. Lalu, tim penyelamat menutup mata domba dengan handuk, bertujuan agar domba tersebut bisa tenang saat akan diangkat ke atas. Domba pun berhasil dievakuasi, lalu pergi untuk mencari kawanan domba lainnya. Penyelamatan hewan impala ini berada di Afrika, yang di mana hewan ini memang banyak berkoloni di Gurun Sahara Afrika. Tidak diketahui bagaimana hewan ini bisa sampai terjebak sampai ke tengah di danau yang sudah mengering. Untuk menyelamatkan impala ini, seseorang harus diikatkan tali di tubuhnya agar bisa menghampiri impala itu. Dikarenakan lumpur di danau yang mengering itu sangat dalam, dan jika sudah terjebak di dalamnya, akan susah untuk bergerak. Pria itu sangat kesulitan saat berusaha membawa impala tersebut. Kemudian, pria itu mengangkat kaki impala untuk diikat, dan kemudian ditarik ke dataran tanah yang keras. Terlihat pria itu untuk melangkah saja harus dibantu dengan tangannya. Secara perlahan, ia pun sampai, dan segera impala tersebut dibersihkan dengan air. Lalu, hewan itu pun kembali bebas dan menghampiri kawan-kawannya. Umumnya, kerbau memang suka bermain di lumpur, tetapi beda cerita kerbau yang berada di Afrika ini. Kawanan kerbau ini terjebak di kubangan lumpur yang dalam, sehingga tidak bisa kembali ke permukaan. Para petugas sudah berkumpul untuk menyelamatkan kawanan kerbau itu. Dimulai dengan kerbau yang kecil, mereka mengaitkan tali di tanduk, lalu menariknya. Kerbau kecil itu pun berhasil lolos dan segera berlari menuju semak-semak. Lalu, kerbau yang kedua yang akan diselamatkan kali ini, kerbaunya lumayan besar sehingga harus ditarik menggunakan mobil. Butuh waktu yang lama untuk kerbau ini bisa berdiri dan pergi dari kubangan itu. Kerbau selanjutnya pun mulai ditarik. Namun, setelah berdiri, kerbau ini mengamuk dengan menyeruduk mobil petugas. Setelah kondisi aman, penyelamatan kerbau dilanjutkan sampai semua kerbau tertolong dari kubangan tersebut. Hewan yang terjebak di kawat besi ini masih sejenis dengan antelop namun kudu mempunyai badan dan tanduk yang lebih besar. Kejadian ini berada di Botswana sebuah negara di Afrika bagian selatan. Hewan kudu ini ditemukan sedang terjerat kawat oleh petugas yang sedang berpatroli di kawasan Gurun Kalahari. Dengan peralatan seadanya pria itu mencoba melepaskan jeratan kawat yang tersangkut di kaki si hewan. Nampak pria itu sangat berhati-hati saat akan memotong kawat tersebut. Pria itu beberapa kali berlari menjauh sehabis memotong kawat karena takut tiba-tiba hewan akan melukai dia. Kaki hewan kudu itu pun berhasil dilepaskan dari jeratan kawat, namun hewan itu terlihat masih lemas dan tidak bisa berdiri. Pria itu pun memberanikan diri untuk membantunya dan memberikan air agar si hewan bisa pulih kembali. Setelah beberapa saat, hewan itu pun bisa bangkit dan langsung berlari melarikan diri. Dan itulah beberapa video penyelamatan hewan yang mengalami kesulitan. Terima kasih sudah menyaksikan video dari kami. Semoga video ini bisa menginspirasi kita semua. Bahwasanya selalu ada makhluk yang berhak mendapatkan pertolongan dari kita, yaitu makhluk yang sempurna.